Değerli partnerim kulak burun boğaz uzmanı operatör doktor Cem Karas geçen hafta bizleri horlama ve uyku apnesi hakkında bilgilendirmişti ve sizlerden çok sayıda soru ve mesaj aldık. O yüzden kendisinden özel ricam bugün de bize tekrar devamını anlatsın. Evet. Horlamayı bir özetleyelim hocam, sonra da tedavisine geçelim. Şimdi tabii bizim konuştuğumuz konu erişkinler. Çocuklardaki horlama ve uyku apnesinin tedavisinde biraz daha farklı prosedürler var. Erişkinlerde özellikle horlama ve beraberinde uyku apnesi varsa tanı kısmını biraz bahsetmiştim geçen hafta. Yani uyku testiyle tanıyı koyup hastanın muayenesini tamamladıktan sonra tedavide ne yapıyoruz? Basit horlama tedavisindeki yöntemler biraz daha kolay. Eğer hastanın uyku apnesi yoksa, yani uykuda nefes kesilmesi yoksa basit horlamada bazen ağız içi aparatlar, damak bölgesine radyo frekans uygulamaları, damak bölgesine implant uygulamaları gibi uygulamalarla basit horlamayı tedavi edebiliyoruz. Ya da çok küçük minik cerrahilerle, yani küçük dil ve yumuşak damağın bölgesine böyle küçük flepler çıkartarak yaptığımız tedavi yöntemleri var. Ama uyku apnesinin derecesi arttığı zaman tedavi de birazcık tabii agresifleşiyor. Cerrahi tedavilerde neler yapıyoruz? Genelde o ağız içerinin girişinin, yani orofaringeel girişin genişletilmesi lazım. Yani yumuşak damağın biraz gerilmesi lazım. Yumuşak damağı gerebilmemiz için hastanın bademciklerini almamız gerekiyor. Küçük dilini bir miktar kısaltmamız gerekiyor ki bizim damak bölgesini germemiz gerekiyor çünkü. Bazen dil kökünü öne çekmek için bir takım müdahaleler ve işlemler de yapıyoruz ama dil köküne yapılacak olan cerrahi işlemler açıkçası biraz daha zor ve sıkıntılı. Yani aşağıdaki dil kökündeki problemleri çözmek biraz daha zor hasta açısından da bizim açımızdan da. Uyku apnesinin derecesi arttıkça cerrahiden uzaklaşıyoruz aslında. Şimdi bize en çok sorulan sorulardan işte uyku apnem var, CPAP cihazı kullanıyorum, BiPAP cihazı kullanıyorum ve ben bu cihazı kullanmak istemiyorum. Nasıl kurtulurum bu cihazdan? Lütfen beni ameliyat edin. Ne olursa olsun yapın ama maalesef ki eğer ağır uyku apnesi sendromu varsa hastada bunun aslında tedavisi maske kullanmaktır. Maske kullanmayı şöyle aslında düşünmeniz lazım. Sonuçta canınız yanmayacak, acı çekmeyeceksiniz. Cerrahi olmak zorunda kalmayacaksınız. Ama maalesef ki hayat boyu o maskeyle yaşamanız lazım. Biz ne yapıyoruz? Eğer hastada ağır uyku apnesi varsa uyku testine çıkan sonuca göre bir de CPAP titrasyon testi yapıyoruz. Yani hastayı maskeyle de uyutuyoruz. Maskeyle uyurkenki değerlerini de gözlemliyoruz ve tedaviyi ona göre belirliyoruz. CPAP'ın da bir diğer BiPAP denen ayrı bir maske türümüz daha var. Sonuçta bu maske çok küçük bir cihaz, mobil olabilir. Artık onlar da biliyorsunuz nasıl teknoloji hızla ilerliyor, bunda da hızla ilerliyor. Yani cerrahi tedaviler ve cerrahi dışı tedavilerin artıları eksileri hep tartışmalı. Ama bir kez daha söylüyorum, uyku apnesi ve horlama tedavisinin altın standardı öncelikle uyku testidir. Uyku testi olmadan tedaviyi planlamak aslında biraz risktir. O yüzden uyku testi benim için çok önemli. Çocuklarda ise daha çok genizite ve bademcik problemleri buna neden olduğu için çocuklarda tedaviyi muayene ile çözmek daha kolay. Yani çocuk hastalarımızda uyku testine gerek yok. Ama erişkinlerde mutlaka uyku testini öneriyoruz hastalarımıza. Yapılan tedaviler kalıcı oluyor mu? Yani tabii ki cerrahi müdahaleler test sonucuna göre yaptığımız zaman kalıcı. Ama teste girmeden sadece muayene ile, öngörüyle yapılan tedavilerde başarısızlık olabilir. Yani bir hastanın horlaması var diye sadece küçük dilini kısaltmak yeterli gelmez. O yüzden şu an bazen bana da gelen hastalar oluyor. Küçük dili kısalmış ama hala horlayan, daha doğrusu homurdayan hasta grupları da var. Neden olabilir bu mesela? Neden? Çünkü uyku testi, uygun tedavi, ondan sonra sonuç. Dolayısıyla sadece muayene bulgularıyla tedaviye yönelmek bazen böyle sonuçlar doğurabiliyor. Evet, bir de ne önemli? Yarın yine aynı saatte TV8 ekranlarında sizlerle buluşuyor olmamız önemli. Yarın yine birbirinden değerli konuklarımız, meslektaşlarımız ve konularımızla çok yaşa, sağlıklı yaşa, güzel yaşa sloganımız. Kesinlikle. Sağlıkla kalın, çok yaşayın. Mutlu hafta sonları.